Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Teman-teman sekalian, pada kesempatan kali ini kita akan coba memberikan tutorial bagaimana caranya kita memasukkan sound effect pada shape atau gambar yang ada di PPT gitu ya. Tujuannya adalah agar presentasi kita lebih menarik ya, apalagi kalau misalnya kita tampilkan untuk anak-anak gitu ya, maka ini bisa jadi lebih menarik. Bagaimana caranya kita menambahkan sound effect atau efek suara pada shape atau gambar? Maka insya Allah kita akan coba lihat tutorialnya seperti apa. Tutorialnya sangat mudah ya, sangat mudah. Pertama, atau kita sebelum kita masuk ke tutorial, kita lihat contohnya dulu seperti apa. Contohnya adalah seperti ini ya. Jadi kalau kita misalnya mau klik play, ini ada, akan ada suaranya, kemudian diklik, nah ada suaranya, ini juga sama. Nah seperti itu. Nah, bagaimana caranya? Caranya sangat mudah, sangat mudah. Kita ambil contoh, kita buat contoh di sini. Kita tambahkan shape misalnya ya. Tambahkan shape atau kita tambahkan di sini gambar lah ya. Gambar kita sudah siapkan di sini, misalnya contoh gambar jerapah gitulah ya. Jerapah. Nah, bagaimana caranya kita memasukkan atau memberikan efek suara pada shape ini atau pada gambar ini? Caranya sangat mudah sekali. Pertama, ya, atau kita di sini contoh kasih perintah gitu ya, lanjut misalnya, atau klik. Boleh kita perbesar biar kelihatan. Kita ubah warnanya. Di hitam misalnya, atau putih aja nggak apa. Ini dirubah warna shape-nya jadi warna kuning gitu ya. Kelihatan ya? Warna oranye. Nah, caranya mudah. Kita pilih dulu shape yang ingin kita tambahkan suara gitu ya. Kita pilih insert, kemudian action. Nah, action. Sebenarnya menu action ini tujuannya adalah untuk memberikan interaktif gitu ya. Jadi tujuannya adalah agar ketika kita mengklik sesuatu, maka kita akan berpindah mengklik shape ya. Misal contoh shape ini gitu ya. Kalau misalnya kita klik, maka ketika kita klik, maka kita akan diarahkan ke slide yang menjadi perintah dalam shape ini, misalnya contoh lanjutkan ya, maka kita akan lanjut ke slide selanjutnya gitu loh. Asalnya seperti itu. Tapi ya, dalam menu action setting ini juga kita bisa menambahkan sound effect ya. Cara menambahkan sound effect, bisa menambahkan sound effect. Nah, pada action setting ini ada dua pilihan. Pertama adalah mouse click dan yang kedua adalah mouse over. Bedanya adalah apa? Ketika kita ingin membuat soal interaktif ya, kalau mouse click ini, maka dia akan berpindah kepada slide yang kita tuju dari shape ini dengan cara diklik. Gitu ya. Tapi kalau mouse over ini, itu berpindahnya tidak perlu diklik, hanya diarahkan kursornya ke
gambar ini saja gitu ya. Tapi mungkin untuk pembahasannya nanti ya di video selanjutnya insya Allah. Kita sekarang fokus ke bagaimana cara menambahkan sound effect ya, sound effect gitu ya pada shape atau gambar. Kita mulai. Nah, dalam menu mouse klik ini ya, berarti nanti ada suaranya ketika kita klik shape-nya atau gambarnya. Maka kita di sini kita pilih play sound. Kita tambahkan sound-nya. Contoh kita tambah di sini sound apa ya? Ini ya. Nah, menu button. Maka kita klik OK. Oke, kita lihat previewnya. Maka kita akan dapatkan ada suara pada shape ini ketika diklik. Nah, ada suaranya. Ada suaranya. Kemudian, kalau kita hanya ingin mengarahkan A-nya aja tidak perlu diklik, maka sama seperti tadi, klik menu action ya, kemudian pilih mouse over, tambahkan play sound, tambahkan lagi ding misalnya. Nah, kita previewnya. Ketika kursor kita dihadapkan, diarahkan ke shape-nya itu, ada suaranya nanti. Nah, kalau diklik, diarahkan, diklik, nah seperti itu. Itu caranya ya. Kemudian, sama kalau kita mengaplikasikannya pada gambar ya, klik menu action. Kemudian kalau kita mau menambahkan suaranya ketika diklik, kita pilih yang mouse klik, kita tambahkan, misal di sini ding ini ya. Atau misalnya nanti kita bisa tambahkan juga suara apa ini, jerapah, atau kalau kita pilih singa, suara singa gitu ya. Nanti kita bisa pilih, kita bisa tambahkan dengan other sound. Mungkin nanti tutorialnya nanti, karena ada beberapa hal yang harus diubah ya, seperti dari satu file ke file yang lain. Tapi kita nanti ya di video selanjutnya insya Allah. Nah, ini caranya bagaimana kita menambahkan sound effect pada gambar atau shape gitu ya. Sama juga seperti yang tadi, kalau misalnya kita hanya ingin mengarahkannya saja, kita pilih yang sound mouse over gitu ya. Kita pilih di sini misalnya ding. Maka kita akan dapat di sini. Jadi klik. Nah, seperti itu ya. Seperti itu mudah ya, sangat mudah sekali. Mudah-mudahan yang sedikit ini bermanfaat. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.